Los Santos қаласы деген осы ма? Айтыр дегенде келдім ғой. Ал адамдар дайындалыңдар. Сендерге Танос келді. Сендерді қазір өлтіретін боламын мен. Осы планетаны басып алатын боламын. Бергеніңдер бері. Мәсаған керек болса, бәрлерін дайырам мен қазір. Қайда қашып барасыңдар? Сендерді ешкім құтқармайды. Мәсаған. Мәсаған керек болса, бәрлерін де өлтіремін мен. Сендердің бәрлеріңді осындай тасқа айналдырып тастаймын. Мәсаған керек болса, базар жоқ. Енді мені ешкім тоқтата алмайды. Осы қаланы Танос басып алатын болады. Айтыр дегенде патша болатын болдым ғой. Ал адамдар менен қашыңдар бәрлерің. Мәсаған керек болса, мә, бәрлерін тасқа айналдырам мен. Сендерге жетпесе, мәсаған керек болса, қазір мен өз күшімді қолданамын да. Мәсаған керек болса, базар жоқ. Мәсаған. Қазір менің армиям келеді менің артымнан. Сол кезде олар маған көмектеседі. Енді мені ешкім тоқтата алмайды. Айтпақшы, мына жерде кек алушылар дегендер бар еді ғой. Қайда олар? Тауып алып қирату керек маған. Мәсаған уже полицияларға барған ба? Сендерге керек болса полиция мырзалар. Сендер маған ештеңе істей алмайсыңдар. Мәсаған. Мәсаған керек болса, базар жоқ. Алыңдар сендерге адамдар, бәрлеріңді қиратам мен. Мәсаған керек болса, базар жоқ. Мыналардың бәрін тасқа айналдырып тастаймын мен. Мәсаған машиналардың бәрін тасқа айналдырып тастадым, базар жоқ. Болды енді, кеттім, ары қарай қирата беремін мен осы қаланы. Енді қаланың жартысын құрту ғана қалды. Міне осы жаққа барамын да, енді кеттім, барып қиратып қайтамын қаланың жартысын. Ал дайындалыңдар адамдар. Жігіттер, естідіңдер ма? Танос кепті біздің қаламызға. Танос келген ба не? Иә, сен хал өлтірген жоқсың ба Таносты не? Өлтірген сияқты болдың ғой, ол қалай келген мына жерге? Білмеймін, біздің қаламызды қиратып жатыр, жанаман полициялар звондап жатыр, біздің көмегімізді сұрап жатыр. Кек алушылар, не істейміз енді? Барып көмектесеміз ба? Негізінде бару керек, дұрыс айтасың. Бармасақ болмайды, жігіттер кеттік жүр. Дайынсыңдар ма? Қазір кішкене демалып алайық та, Таностың өзі шаршайтын шығар, қиратып. Өрмекші адам, не айтып жатырсың сен, қуасың ба? Анау қаланың бәрін қиратып жатыр, басын шығарып тастады, қазір біз барып тоқтатпасақ болмайды. Негізінен дұрыс айтасың сен, Тони Старк. Халық дайынсың ба? Жүр кеттік барып қирата келгенше. Давай, барып басын шығарамын сен, Таностың. Қазір мен өз күшімді қосып алайын. Давай, мен де өзім костюмімді кіріп алайын, мен әлі дайын емеспін. Қазір костюмімді кіріп барып айыратын боламыз. Ал Рамной, сен болсаң астыға түсіп лайкыңды міндетті түрде басып жібер. Содан кейін арнаға жазылмаған болсаң, енді қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басып каналға жазылып кет, Рамной. Міне кек алушылардың базасына да келдім. Базар жоқ, Тони Старк, мынау сенің үйің ба? Енді дайындал, қазір барып бытшын шығарамын мен сенің. Ал өліңдер кек алушылар. Сендер маған кедергі жасай алмайсыңдар, мына жерде екенсіңдер сендер. Қайда қашып бара жатсыңдар? Мәсаған керек болса, Капитан Америка, Тони Старк. Сенің костюміңді басын шығартсам, базар жоқ. Бәрлерінді өлтіремін, дайын емес кезінде. Халық, сен мұнда екенсің ғой. Мәсаған керек болса, базар жоқ. Мына жерде черный вдова бәрі бар екен. Мәсаған флеш. Бәрлерінді қырып тастадым, базар жоқ. Енді маған ешкім кедергі жасай алмайды. Тони Старк мұнда жатыр. Ең бастысы болды, енді кете берсем болады. Енді мені ешкім тоқтата алмайды. Жерге келгенім дұрыс болды, бұлар дайын емес кезде барып бұларды айырып тастадым ғой, базар жоқ. Енді барып қаланы басып ала берсем болады, енді мені ешкім тоқтата алмайды. Мәсаған керек болса адамдар, базар жоқ, бәрлерді өлтіремін осылай. Адамдарды мен тасқа айналдырып тастаймын. Мәсаған, бұл қалада ешкім тірі қалмайды, бәрлерінді осындай хайуанға айналдырып тастаймын. Базар жоқ, міне ема бәрлерінді қиратып жатыр. Мәсаған керек болса адамдардың бәрі менен қашып бара жатыр ғой. Мәсаған. Мәсаған, базар жоқ, мені өлтіріп тастағансың ғой. Мына жерге полициялар келіпті ғой. Мәсаған керек болса, базар жоқ, хайуанға айналдырып тастағансың ғой. Мәсаған. Болды енді, ары қарай барып бәрін қирата берсем болады. Тони Старкқа бармағанда көп болып кетті, барып қайта не істеп жатқан екен олар? Жота тыныш болып кетті ғой, базар жоқ. Өздерінің батырлығын істеп жүрген шығар, осы Лос Анджелесті құтқарып. Мәсаған, олар не болды, бәрі жатыр ғой мына жерде? Түсінбедім. Жігіттер, не болды сендерге? Тони Старк, не істеп жатырсың мына жерде? Түсінбедім. Бәрлерің кім шашып тастады сендерді? Қызыл халық, келгенің үшін рахмет саған. Уақытында келдің. Не болды? Айт тез. Сендерді кім қиратты? Кім шашып тастады сендерді? Мына жасыл халықта жатыр ғой мына жерде даже. Бізді Танос келіп қырып кетті. Осы жерден, күтпеген жерден келіп қалды ғой, біз дайын емес кезде. Ол біздің қай жерде екенімізді біліп қойды. Мәсаған, базар жоқ. Ендіше мен барып Таносты айырайын. Танос келген ба сонда осы қалаға? Ол қазір қаланы қиратып жатыр, сенің көмегің керек. Бізде қазір барлық кек алушылардың бәрі әлсіреп
келіп жатыр, көп түсің, мені күші жоқ ешқайсың. Саған қазір бәріміз күшімізді береміз, сен соларды қолданып барып танысты тоқтатуың керексің. Тоқтатпасаң осы Лос-Анджелес қаласынан айырыламыз. Мәссаған базар жоқ, болды енші барам, уайымдамаңдар, Флэш, Капитан Америка, Человек-паук, бәрлерің не болды сендерге? Мәссаған базар жоқ, сонда сендердің бәрлеріңді қырып кетті ма Танос? Ема, сен алмайын бар ғой. Мәссаған сонда Танос мықты болған ба? Ия, мықты болды. Енді сенің күштеріңді алуың керексің, саған қазір бүткіл күштерімді алып кеп беремін, сен соны ішіп ал, жарай ма? Міне қойып қойдым, ішіп ал тезірек. Мә, саған осы жерде сонда сендердің күштерің бәрі бар ма не? Ия, осы жерде бүткіл күшіміз бар, жасыл халықтың күші, менің күшім, Флэштің, Капитан Американың, барлық супергеройдың күштері бар. Давай тезірек ішіп ал, уақыт созбай, уақыт жоқ, бол, тоқтат тез, Таносты, тез жүгір. Болды, болды, айтсаң болды, уайымдама, Тони Старк, сендер үшін кегімді алатын болам. Мә, саған жасыл халық, саған не болып қалды? Мә, жарайды жігіттер. Мен кеттім барып шығайын тезірек. Ал ішіп алдым. Мә, саған так кімнің күші келді ма? Мә, Флэштің күші келді ма? Ема, базар жоқ. Енді ше Танос дайындал өлуге. Қазір барып мен сені тоқтатам. Ал кеттім ал. Мә, саған базар жоқ, жүгіріп бара жатырмын ғой мен. Ема, тағы да қандай күштер қосылды екен маған? Тезірек барып Таносты тоқтатпасам болмайды маған. Кеттім мен тезірек Таносты тоқтатам қазір. Қайда ол Танос? Так, түсінбен Танос. О, мына жер екен ғой. Мә, саған. Енші Танос. Өлуге дайындал. Сен кімсің тағы? Менің атым Қызыл Халық болады, сен мені өлтіруді ұмытып кеттің. Мә, саған сен сонда бағанағы ішінде болмадың ба не? Жоқ, болмадым. Мә, саған керек болса. Базар жоқ, енді мен қазір Флэштің күшін қолданып бұны айыруым керек. Мә, саған базар жоқ, қазір өлтіріп сай мен. Мен қазір Флэштің стилінде бұны жеңуім керекмін, яғни айтқанда былай алыстан қашып-қашып ұруым керекмін бұны. Базар жоқ, мен өлтіргем ғой. Мә, саған керек болса. Мә, базар жоқ, мынаның да күші көп екен. Мә, саған керек болса. Осылай ұра береміз. Мә, саған қазір Танос, мен сені қырам бар ғой, түсіндің ба? Қазір сен мына жерге келген үшін өкінесің сен. Танос мына жақта жүр екен ғой. Мә, саған керек болса Танос. Мә, саған саған Флэштің күшін көрсетемін мен. Мә, керек болса давай давай полициялар атыңдар, көмектесіңдер маған. Мә, саған осыны тоқтатамын мен қазір. Мынау не қолданып кетті? Мә, саған мен қашу керек маған. Осылай қашып қашып қолдануым керекпін күшімді. Так, мен енді Тордың күшін алдым ба? Базар жоқ, қазір Тордың күшімен ананы өлтіріп. Мә, саған керек болса түсіндің ба? Тордың балғасы шынымен де мықты екен. Мә, саған. Так, енді қандай күш келді маған? Мынау жасыл халықтың күші ма? Мә, саған енді жасыл халықтың күшімен қазір ананы өлтіремін. Мә, саған керек болса. Мынау да қалыспайды екен бар ғой, Таносында емі жақсы төбелеседі екен. Мә, саған керек болса. Мә, бері кел бері, Танос. Қазір мен саған көрсетемін кек алушылардың күшін, түсіндің ба? Оңбаған, сен осы Лос-Анджелес қаласын басып алайын дедің ба? А? Танос, мә, саған керек болса сен темір адамды талдырғаның үшін мен сені кегімді аламын, түсіндің ба? Мә, саған базар жоқ. Ема, енді аямай ұрып өлтіремін. Мә, саған керек болса Танос. Әлі тұра қалған ба? Ема, бері кел бері. Мә, саған керек болса. Шынымен де жасыл халықтың күші мықты екен. Мә, саған базар жоқ. Мә, саған. Мә, саған керек болса. Танос, ема, сенің қанша өмірің бар, мықты екенсің шынымен де. Танос, қолыма түстің ба? Мә, саған керек болса қазір мен сенің күшіңді азайтамын, осылай ұрып-ұрып сенің миың айналады, сол кезде сен маған түк істей алмайсың, базар жоқ. Оңбаған, мен сені қазір Тони Старкқа барып беремін, кеттік жүр. Сол шешетін болады сенің тағдырыңды. Кеттік ал жүр, кек алушыларға алып қайтамын, мен олардың күштерін қайтарып берейін, айтпақшы. Ема, шынымен де базар жоқ, бүткіл күшін қолдандым. Мә, саған кек алушылардың күштері шынымен де мықты екен, базар жоқ. Кеттік енді, давай тезірек мен Тони Старкқа алып қайтайын. Так, міне Тони Старкқа да келіп қалдым. Тони Старк, халық не болды? Міне саған алып келдім Таносты, көрдің ба? Жарайсың, жарайсың, молодец. Болды енді, тұрыңдар, болды. Таносты талдырып тастадым. Мә, саған базар жоқ. Болды, осында қоя салам мен ал. Міне Таносты қойып қойдым, алыңдар енді. Давайте өздеріңіз істеңдер, мен сендерге күштерімді қайтап берейін. Алдымен Таностың армиясын барып қиратып келейін, әйтпесе олар қазір Таносты құтқаруға келуі мүмкін. Сол үшін барып өлтіріп келем мен оларды тауып. Ал жігіттер, жақсылап дайындалыңдар, қазір біз Таносты табатын боламыз. Танос біздің бастығымыз, оны құтқармаса болмайды. Ол қазір кек алушылардың үйінде екен. Енді соны сразу тауып алу керек. Жігіттер, давайте армияның бәрін шақырыңдар, тезірек барып қайтамыз, қазір таппасақ болмайды. Егер кек алушыларды тапсаңдар, аямай өлтіріңдер, атыңдар, жарай ма? Құп болады. Давайте барыңдар тезірек. Таностың армиясы осы жақта деп естідім. Мә, міне тұр екен ғой. Мә, саған уже келіп алған ба? Тезірек барып армиясын құртпасам болмайды. Әйтпесе қазір бұлар Таносты құтқаруы мүмкін. Міне тұр екенсіңдер ғой. Мә, саған керек болса. Мә, мә, саған базар жоқ. Ема, шашып тастаған соң армиясы осақ қана ма? Базар жоқ, өлтіріп тастадым. Мә, саған. Мә, саған керек болса. Так, мынау корабль сияқты ғой. Давай кораблін жатып тастаймыз қазір. Кораблін көтеріп алдым. Мә, базар жоқ, қазір корабль лақтырып жіберемін. Болды міне, корабль мен енді ұша алмайды бұлар.
Э, мына жакта бирөө калып калыпты ой, анау байсекесиң ба? Халк-халк өтүнүч тийишпе маган? Э, оңбаган кайда качып барасың? Бер кел бере. Э, болду, болду, жибер. Мында не үчүн келдиң? Танысты куткарууга келдик. Э, оңбаган, билип эдим сендер осы үчүн келетиңди. Мазаң керек болсо, бирок та сен эне таныстың караганда керек эмессин, сол үчүн сен мында өлүп жата бере алмайм болсам кеттим, тег алышуга барып кетейин. Айтыр дегенде каланы куткардым го, базар жок. Бүткүл армиясын шашып тастадым таныстың. Эне танос осы Лос-Анджелес каласына кауп төндүрмөйдү. Болду кеттим. Мен кек алуучулардын үйүнө барып кайтайын. Таносту энди жиберип алмаңдар, жарай ма? Болду, болду, рахмет саган, кызыл халк. Лос-Сантос каласы үчүн мен бәрине дайынмын. Сендердин күчтөрүнө кайтарып берим, энди болду. Күчтөрүндө алып алыңдар. Ал родной осындай кызыкты видеого лайкыңды міндетті түрде басып жібер. Содан кейін арнаға жазылмаған болсаң, енді қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басып арнаға жазылуды ұмытпа, родной. Сол кезде сен видеоларды бәрінен бұрын бірінші болып көретін боласың. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.